Үтеге болдын эфирге сақа сере информационны бери студияға дуар тұрды. Бұлғы сасқы қалаңына білімнен үлетін қамығы мұнығары ұрыттылар. Татта жоқса оның әр жөні үйреғі тұру күргені чүлігер түйерелдер. Мәңі қаласқа социалитическі үлі жоруя Екатерина Новгородованы тоғын састағы бүлінен әғділ әтілер. Бүгінгітен жүкузка аллара бәсті ақынғыла соттуына қатас Павловская қайысқанан күңі соллар сабылынылар, білген ұрбоша қамыялар местетігір сол белелерін, қамыялар бабар белелері тұр оралылар. Бүгінгі күнгі саққа сенің үдінен мұғынан тұрыр 12 солы сабары бұланылар. Әме бұй 16 күніттен бүлі сүнгер, оны томпол ұғығар, мұсыстар сүрбейіз күніттен қоту оны артикол ұстырғар мұғынан солға сұры тоқтуға. Жүкузкайлылары бәстәйік кәрдіға салғын олбақта ұсудынылар Курат 208 микрорайонынтан сырыларын сағалатылар. Билет балтарат ғынчы сол көвай сәлі бәтірәнлергір онына 5-тіретін онларға дейі састағы қоғылырғы бейін бұрығынна ачып жетей олықтанны 5-тірге дейі састағы қоғылыры басқы дейелдер. Сақабыт сірігер сасқы қалан ұтын ардырға білімнен әлдер білеген өрістерге мұз қарытын сәреттер үлі бұлан бұғытынан ұтылар. Бүгін Илдархан Асен Николаев салатынан бұл бұты қамығы емуңығар мұғы кәбіретті үлетін ұылығын сөпті әнігелейнелі ақпуынларға жону сәрігені етіндерер тегі эвака пуынлары білімнер үліне ұрыттылар. Үксала бұғы майғы намнағы қамыйата қалантын әмсеғалер тұрғыда нәйлектерге анал үйері қытта, манна ұға барын сөпті 12 нәйлек қытында. Жону сәрген ұғанна қайыстылары көміскүйір білімнені үйері қыққыз қамыста қы болды. Сәретейді соқ кәлбеді кетігінші оған сыллағы ұлыған ұттаны бұны хелек сылғыға сүйігі әлбәқ сүтігі көрсіпеді. Кәнігі сылларға ұтылар үйерәқ білімнәк болу ұлыған қорын ұттан бұғыр. Тоқ сығылақтың туған ұрмаққа жыларын оны білін сығыналаты бұд, оны ұттан әбей маңның ғору қаланы маңның қанады жән сана тастасты бұд. Бұл администрация нәлекке мәйте бір көме олар. Опытта ақылуыра қатын арғылар балылар, опытта үйедендер балылар. Олы кәлінден маңның бәлінің қананына тастастылар. Жону сүйіні көттірір пұн сәргелағы частығар бәлем, ұматық, екі түгінчеттін тақса туынна от, отырба, әбе сапағының қатшымыттар. Маңның бәлімдені үлі қазбейді ғылынан қазбейді кейінен ұтылылар. Үченеға сүйілері бұдық тахарамыт бұпырға тұруырабы сөйілері таймақтақтар аймақтарынан тахарам тұруырадылар. Сылғығытыр ерейді оңырын тоқсыз майғадылы арғылартан сөйілері сылғылары тахартан ұт үйірділі анал қаққа қайықтыры. Білбәкі сылжар кейі әлбәғе сұйығын сөп. Оның қорымны тақсыбатын тұғығар манны көреті ұтылары сылын айы үгіз опыту ағалар. Бәйті әтейкілді, онына уведомленіне тарғаты тұғар әме специалистерері жүддімен төлбі халаяшаларын барларын әзінді қыбытын жендірмеші бәй әтейкілді. Нәхілек бұйыл ағығын төт нерейінен үз қолуынынан әбілді біт. Бүкіндерге мәңе қаңалыс томптор пілімінің қағайысты баттан қан ұлартарға ден сементал бұрода оғығы ағалылар. Мирон оғыз қаланы әтенге туаратары үйдінен әтінен әргінлер нәхілекке, сөйінел бәтеге туған ағалан аластарға сығыларға мәңерейт нерей әлбе тұрдаға. Нюрген Романова, Инна Кетикера Шапкин, Сағат Елевденете, Намылуға. Республика общественная палатата ер ухачыстватын контурлын күйірдіға кетен көрі органнар әтелерінен сылтан сылақсын өрістер көйелер уларын кертеті чақчылары әлбей тұрар. Бір сүрін кертеті әчелерінен коммуналіне қағасыва тәрелтелері сир байын қостур тәрелтелер онына өріскі ұстар судыналар болалылар. Ер ухачыстватын бапыруға бүлі сүнін ұлыстырғар әрі бол баққа қотулы ұстар кейіннергер әме сытытық тұрар. Үрігінәғі ұлыстар балығанеларын тұғынан әттіққі сүрін ұнтын проблемалақ ұлыс үйе білу. Тоғад әттіққі үйе білуге резервінай ұрас ұнуыд ұлар көлілері үректірі құқ. Оның балығына кендер ачысын ойдырыме үлеләбәттен информация бар әті. Олығын бола бұ түгілі ғастолғы беге ЖКХ министерствотын ұңырды өт, вот он навола республика бластера, он на федеральный надзорный органнер, и типа лагнены кайдах багарахтарен багараларин, тугу гнахалларин билиахпити.
Татулуун жоксоон ээлигин эрджоно бээлерин күйүстеринин үрөгө турур күргөнү чөлгөр түбереллер. 15 сыллагы тутуу теректер камсан кедерге баран отчуттар сирастаачылар техниканын сатан туруу кыктары суук буулан улахан могу көрсөллөрү. Бага сананын субутникка таксыбыт жоннун бээге устар белек бет көрүстү. Бахалык Петр Захаров ыңыргы тахарадын кытта күн сарсыңгытыгар бүкүргеге сыңын нақпын сыңыны суықпын деспекке бремелек жон түмсе оқсыбуттыр. Чақчыта да үріқнөне бар үйнілі қодуғалар бай баяғына қараты, жоқсоғын жонын батчаға дере ағаттан бұлдунан сирағынан ботучу қатағылан келіліктірі. Эр жон Победа кооператив хачи бұтсыла сағалығынан үстенен бастықы күн бәлер үтімен үләне қойбыттар. Эбебі тұстар кемер құмағыты бұқ Үләһит жон Аксаны күнүнен камсыы турар. Манитеңе атында бөһөлөк колорор видео жолактара ким карчынан ким үлөтерилинен көмөлөһөн төхүй болон үрдүбүттер. Манитеңердяктере нурот күйе көмөл күйе ден. Капитанлы мусуну тутарга хүддән улган үп нада. Ол үп этергалы бигине хиле күйе кайын көсүбөт. Улустаны этергалы көмөлөн бапыт. Ол ен кулбура бу эрджон бэби дире үлөлөтөк бүтне ден. Ол сананын хүбөлөһөн барамыт булага кийдек бүтти. Же бүкүрдүк жосогон эр жана үп сооктен олоран калбакка кимде литна таган кетебекке түмсө түхен бу нехиле кологор тыгын солталак мостону чөлөгөр түхөрүйге турумуттар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Сага телевидениеде таатта. Бусылга республикада дүйнөн 504 тыңычаттан ордук квадратный метри энине холору же үлөгө кийректе. Аварийный туруктаа жээлеттен жону көхөрү саңа түхүмөгө быйыл сагаланар, ол кудук бусыл устата агуум 5 тыңча квадратный метри энине жээни көтүрө соруп турар. Ону теңе 616 социальный объект үлөгө кийректе. 2-1 сылга каңалас өктөмүгөр саңа осколу уһуяны үлөкилдери ыктыроттун бүгүн тутуу бастыкы сыбаятын түэрдилер. Үрүлөктөрөңө Илдархан Айсен Николаев онуна брывытылство шиленнери кытындылар. Нээлек осколотон 2-12 сыллакка аварийне туруктаанын билимиттери манесерге туллукчан уһуян туруга мемөлтөк терилте жете кыргас буулан сорок төрөпүттөр оголорун ыыллы деребинега илдерге күөлдилер. Билетене тек 2-1 сыллакка саңа осколу уян 200 сүлбө осколу готурунна 100 уян итил Тилечилергер анын телечи арыйга. Мен оскола бар көрөхүм багарабын бассейн улахан тоген үйөрүнөн баран сылайан баран анна була баран сыңненарга анна ити би улахан ток ити информатика кабинетин бар болорун багарабын тоген мен технологическая поступайдыктакпын. Мең ахалыс улуун каптагай нэхилеге үз герой дойдута. Сахан урутун чулуу кыргыттарытан бидестере олугун жоңго үлөган абыт. Сергей Литин сылаан сүрөгөн төлөнүн иңерен үддүк үнүнү ылы мастара чагылкай сылаячы. Социалистическая үлө жоруя Россия сага сирин бастың үтүлө хоорочуту. Екатерина Иннокентьевна Новгородова тогуун саан белиетир үбүлүүдө күнүгөр бир дойдулактары мустан эгаделетилер. Екатерина Иннокентьевна Новгородова тыгынча 909 сыллаакка Чоропча районунун кыдаанык нехилегер жадыңы баахына идээ кергенигер күн сирин көрбүтө. Осколаны бүтөрөн баран сытыы хотуу терьер жогурдаак кыыгы нехилегин жана себет депутатынан талан сельский себетке секретаринен үлөлөбүтө. Салгы ыты хайствадын кадрдарын белемнир осколадыгар үөрөмбүтө. Онтон тыгынча 957 сыллаакка меңе хаңылас улугун каптаган нехилегер кийит болан көхөн келен тыгынча 959 сыллаакка колхоз барбылганыта каптагай огуруудун бергеди. Дигер агрономнан көһөн келен онтон ыла бир да сайын опускада суук бригадетин салаян ийлен сагылан үлөнү өрө тутан келбите. Өмүнү ылы терде угутуутан механизатордорто тутултак ден этен турамын бир өзбек механизатордор үлөлөпүт ол механизатордор барыбыт клаппыт барда төмүрлөн кендике бир бирге жийип битигер Екатерина Никентьевна үлө героюнун атын миңер биттере. Үлө кехитин уруйдубут диэн аттаак бир дойдулаактара недиэле устата Екатерина Никентьевнага намы декаданы терген ыппыттара. Кени төрөбүт дойдутугар чурапчыга кытаанакка бараммыт эмне көрсөн келбиппит бет сотурдагыта кени олорбут алаагыгер кени олорбут жээтин көрөн сүрдүягын астынан
Бирен бу нехилегитте кардарда билгелерге сөбөлөн түһерсен келибит. Екатерина Никентьевна үлөтө олого ыччаты идиге холобор болар. Хедере чакка кестылын бу курду кетер. Бу белек күн бир дойдулахтара үйөлөннөхтөрө аймактара республика улуу салаттата агарда тылларынан атылар. Гүлнар Утманова, Саха телевидениеде мене хаңлас. Любовь Борисова режиссердах мен үрдүбүнен мен үрдүбөр күн каганда кийбет диен саңа сахалы кийине агайы конугунан Москватагы Нур Уттар кардыларынагы түрдүн бирис кийине фестивалыгар сүрөктөн ийге. Айар Блоукытта беги корреспондент Иван Яковлев көрүстү. Букурдук режиссер Любовь Борисова на кинесюрин арты Гайван Константинов Москватага кинефестивальгер барары белемнен югенигер сылжаллар. Анагая конугунан дойду тевер сүрагар кинелерин ан дойду тага премьерата болуға. Он хэттаа көтті бүт, он ағаскат критей болуқта. Он ол жекен бекке пресс-конференция болар, алата пресса хасыдаттан кинені көрер уже закрытый показка. Антон Эбеттен пресс-конференцияға кепсейбіт, оны кеха қарасындыр көл открытие. Антон Хасынығыр премьер ауыт болар. Маннық андай дүтағы қабанақ тұрағыңа күттір ческе тексебіттерін әдір жон біліңгіте ұлханны көйдіуліктер. Арты сүйрағыр ұхуйылар Иван Константинов бұ маңнаги кейнаң қолын ұтам. Біле, бейін әрі театралының ауыс школы боланыры, ора дөрмегірлі Антон тахин веринер верина нин уже бирегу гарчар дия марбуд. Оттон кинени фестиваль сүрүн күрәгәр киллер биттерин продюсер маннык сылып таата. Кей кырдык сылыр арайс хулары гырхан киллерді. Онда бағар буына тренд білеген тілухан фестивалы мен бәм анна ман айна чықпын, көрі чықпын. Бірі маннык кей сүрүн көте қор ен кинені жандыр бағар бұл бұттыр үксілері. Онда ол ең бағар ол әйгаға бағар тапсыған кил біте болуын эсперерін әмін. Оттон кейіні андойды тағы тағына бестибәлге аттанын еңіне Саха Сүрінжонын алғығынылар, баға саналарын еңеріндер самолет жылан еден акция тәрілінінен. Акцияға мұстубы жон кейіне сетейләқті күттен келерін тұғығар, саламаға баға сана сетемін байдылар. Ол кейіне әме күн тағылатыдықтын, онына кейіп бәден жемін бағарамын. Сетейләрі бастығымесені. Кейіне көйе еден Аллах баға хана абытын тудан бара хаджамын. Хөмілеудің күрді өсі өрі, онтан сәрі кейдаттан сәк осы маска өрі көтір дүнен бағарық бұмарам. Оттан саға сірін күрі бейхөлегір ұғылы бұт сақалы кейіне, андойды кен кейлетін тілие көтін Джон Сәлге бейхеревілін ұлын. Иван Яковлев, Семен Түменов, Саха телевидениета, Джекускай. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болың, кірсе қадерім.